Ian. Oh. I grew up in a very athletic family, tennis, horseback riding. My earliest memories of hearing about the God of the Bible, though, was around the campfire on the beach of the Delaware shore with my sisters, my mom and dad, hearing stories of Noah, David, Moses, Daniel. But God he really wasn't very personal. All that changed, though, when I was a 14-year-old kid, went away on a kind of a church weekend retreat. And I was challenged by the speaker. He said, "Kids, I want you to measure your lives up against the 10 Commandments." Well, I had never committed adultery, or I don't think I stole anything in a big way, but you know what? It didn't matter. As I measured my life up against those commandments one by one, oh, I got this overwhelming sense that I'm missing the mark. I'm not gonna make it. Oh God, help me. It troubled me at first that God gave us a bunch of commandments that he knew very well we couldn't keep. But then it hit me at that weekend retreat. It hit me, that's why Jesus came. He was the one who kept the commandments. He was the one who obeyed the law, even though I didn't and even though I couldn't. I was only 14, but I was able to reach out right then and embrace Jesus and say, I need you. I want to make it out of earth alive, and you're my only passport, so please. Well, I came home from that weekend retreat, all fired up, all pumped, all excited. But then through high school, the enthusiasm of what I had done began to wane, especially when I started confusing the abundant Christian life with the great American dream. My prayers were so self-centered, like, God, help me to lose weight. God, I need a new boyfriend. God, give me good grades on this test. Unfortunately, I guess I thought I had done God a great big favor by accepting Jesus as my Savior. And I remember right around my senior year of high school, I prayed, Lord, I'm not doing this Christian thing right, and I know it. I don't want to go off to college and defame your good name, smear your reputation. I know it's about far more than just me, so do something in my life to jerk it right side up, because I'm really living this life wrong. Just a few weeks after high school graduation, as I was preparing to head off to college, my sister Kathy invited me to go to the beach for a swim. I swam out to this raft, athlete that I was, I didn't even touch bottom, hoisted myself up onto it, and then took this really stupid dive into what ended up being extremely shallow water. I snapped my head back when I hit bottom, and it crunched my 4th cervical vertebrae, severing my spinal cord. There I was lying face down in the water, desperately hoping that my sister Kathy would please notice that I had not surfaced from my dive. Unbeknownst to me, her back was turned to me. She didn't even see me take that dive. But a crab bit her toe. And it so startled her that she quick turned around in the water to scream to me, "Johnny, watch out for crabs." And when she did, she saw my blonde hair floating on the surface. I was face down, ready to drown. She came swimming quickly, pulled me up out of the water. And I never was so grateful for fresh air. She saved me. But for what purpose, for what reason? Because now, lying there in a hospital, doctors told me I was going to have to sit down for the rest of my life as a quadriplegic without use of my legs or even my hands. My hands don't work. And I remember thinking, God, is this your idea of an answer to a prayer to be drawn closer to you? If it is, you're never going to be trusted with another one of my prayers again. I mean, I'm a new Christian. How could you have taken me so seriously? I sank into deep depression. I remember there were wonderful Christian friends who came to the hospital, and they encouraged me. And one Bible verse they shared was from Jeremiah chapter 29. Verse 11, where God says, "I know the plans I have for you, plans not to harm you, but to help you, plans to prosper you and to give you a hopeful future." God, you mean you plan not to harm me? Well, what do you call quadriplegia, huh? What's that all about? As I read that verse and the context around it, I realized something, that when God said that, he was saying it to his children who were being dragged away into captivity by
by the Babylonians. They were going to exile. They were going into slavery. They had decades in front of them of hard, awful suffering. And I began to see that God's plans for a hopeful future for me was not necessarily jumping up, dancing, kicking, doing aerobics, running, walking, getting back use of my arms and my legs. No. God's plans for me go far deeper. A deeper healing. A precious healing of the soul. Because as I was pushed into the arms of God every morning, and that's the truth, even to this day, don't be thinking I'm an expert at quadriplegia, but as it was then in the hospital and as it is today, every morning I wake up saying, Jesus, I can't do this thing called life. Please help me. Please show up. Give me your smile. Give me your strength, because I can't make it through the day. And because I go to God with that earnest dependency and requirement of His grace every single day, I take that back. No, every single moment, I experience the sweetest, most precious, most intimate union with Jesus Christ. So in Jeremiah 29, when God says He won't harm us, doesn't mean the body, doesn't mean our circumstances. He's not going to do anything to harm our soul. Yes, our body may get harmed, but it will somehow serve to enrich our soul. In closing, let me just say that quadriplegia, 46 years of it, that's a long time. I deal with chronic pain. I had breast cancer a couple of years ago, and I remember as my husband was driving me home in the van from chemotherapy one day, we were talking about how suffering is like little splashovers of hell, kind of like waking us up out of our spiritual slumber. And then we pulled in the driveway and he said, well, then what do you think splashovers of heaven are? Are they those easy, breezy, bright times where everything's going your way, where you have health? And we said, no. Splashovers of heaven are finding Jesus in your splashover of hell. And to find Jesus in your hell is ecstasy beyond compare. And I wouldn't trade it for any amount of walking in this world. Nawn ni ddarllen da'n gilydd. Marc 2. Pan ddychwelodd I Gapernaum ymhen rhai dyddiau, aeth y newydd ar led ei fod gartre. Aeth cynifer ynghyd fel nad oedd mwyach le I neb hyd yn oed wrth y drws, ac yr oedd yn llefaru'r gair wrthynt. Daethant a dyn wedi ei barlysu ato, a phedwar yn ei gario. A chan ei bod yn methu dod ar claf ato oherwydd y dyrfa, agor asant dôr tŷ lle'r oedd. Ac wedi iddynt dorri trwodd, dyma hwy'n gollwng I lawr y fatra sy'n oedd y claf yn gorwedd arni. Pan welodd Iesu ei ffydd hwy, dywedodd wrth y claf, fy mab maddewyd dy bychodau. Ac yr oedd rhai o'r ysgrifenyddion yn eistedd yno ac yn meddwl yn ddynt ei hunain, pam y mae hwn yn siarad fel hyn, y mae'n cablu. Pwy ond Duw yn unig all faddau pechodau? Deallodd Iesu ar unwaith yn ei ysbryd ei bod yn meddwl felly yn ddynt ei hunain, ac meddai wrthynt, pam yr ydych yn meddwl pethau fel hyn yn o'ch eich hunain? Pryn sydd hawsa, a'i dweud wrth y claf maddewyd dy bechodau, a'i yntau dweud cod a chymer dy fatras a cherdda. Ond mwyn I chwi wybod fod gan fab y dyn awdurdod I faddau pechodau ar y ddeiar, meddai wrth y claf, dyma fi'n dweud wrthyt cod a chymer dy fatras a dos adre. A chododd y dyn cymryd ei fatras ar ei union a mynd allan yn ei gwydd hwy oll, nes bod pawb yn synnu ac yn gogoneddu Duw gan ddweud, ni welsom erioed y fath beth. Amen. Wel, i'ch atgoffa chi o'r wythnosau diwetha, ni wedi bod yn edrych ar Efengyl Marc ac yn benodol yn edrych ar beth mae Marc yn bwriadu dangos i'r bobl Rhufeiniaid yn bennaf fod e'n ysgrifennu atyn nhw. Mae eisiau iddyn nhw weld pwy yw yr arglwydd Iesu, fod e'n arglwydd, fod e'n Grist, fod e'n dduw ddyn, fod e'n oen Duw sydd wedi dod I gymryd I ffwrdd bechodau'r byd, fod e'n rhagorol
i bawb arall. A mae wedi bod yn mynd o gwmpas nawr Iesu yn pregethu, yn iachau, yn bwrw mas cythriliaid. A bellach mae Iesu nôl yng Nghapernaum, mae wedi dod nôl i Gapernaum, a dyma'r sefyllfa nawr sydd o'i flanau, yr un ni wedi darllen yn Marc 2. Mae pawb wedi clywed, mae Iesu wedi dod yn ôl, a mae pawb yn heidio at Iesu. Maen nhw yn llenwi y tŷ yma, nes bod e'n orlawn, fod pobl hyd yn oed yn peilo wrth y drws, eisiau gweld a clywed beth sydd gan Iesu i'w ddweud. A felly, y peth cyntaf eisiau edrych ar y bore yma yw pam fod pobl yn dod. Pam fod pobl yn dymuno dod? Yn gyntaf, y dyrfa yn gyffredinol. Pam oedd y dyrfa eisiau dod? Wel, dau beth oedd ar ei meddwl nhw. Yn gyntaf, beth sydd gan Iesu i'w ddweud? Beth sydd gan Iesu i'w ddweud? Ac yn ail, beth mae Iesu yn mynd i'w wneud? A chi gwybod, mae hwnna'n her i ni bore yma wrth i ni ddod ger bron yr arglwydd. Dylen ni fod ar un baich, yr un syched wrth i ni feddwl i ni'n dod at yr arglwydd. I ni'n dod at greawdwr y byd. I ni'n dod at yr un sydd yn frenin brenhinoedd ac arglwyddi. Dwi'n excited i glywed dau beth. Beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrth ei bore yma, a beth mae'n mynd i wneud yn ein plith ni. Dau beth pwysig iawn, dyle fod yn ein cyffroi ni, dyle fod yn o bwys i ni, yn bwysig i ni, wrth i ni ddod at yr arglwydd. Oedd y bobl yma'n dod mewn gwirionedd eisiau iachad corfforol. Ond wrth gwrs, i ni'n dod at yr arglwydd yn gwybod fod e'n cynnig cymaint mwy na hynny. A ni'n gallu cael y fraint nawr o ddod at yr arglwydd sydd yn parhau i siarad gyda ni ac yn parhau i symud yn ein plith ni. Mewn ffurf dirgel iawn, mewn ffordd rhyfeddol. Tybed beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthyn ni heddi. Tybed beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthyn ni fori yn y gair. Tybed beth mae'r arglwydd yn mynd i wneud yn ein plith ni yn y 6 mis nesaf, yn y flwyddyn nesaf. Mae'n un o'r resymau, os fi'n onest, o'n i dal yn awyddus i bregethu bore yma bod fi'n dost, achos o'n i'n excited i ddod, i siarad am yr arglwydd. Mae'n gret gallu dod i glywed beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthyn ni heddi nawr, achos bod e'n dduw byw sydd yn ymwneud â ni. A felly mae'n atgoffa ni, does dim byd diflas am ddilyn Crist. Does dim byd diflas o gwbl, mae'n arwain ac yn siarad ac yn ymwneud â ni mewn ffyrdd mor anarferol, mor ddirgel. A mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd nag yw sut mae Duw yn... Os byddech chi'n gweithio fi bod fi lleifi nawr yn y mywyd, 20 mlynedd yn ôl, byddwn ni ddim wedi disgwyl o gwbl. Ond na fe, mae'r arglwydd yn gwybod yn well a mae dy fe ffyrdd anhygoel i'n bendiffio ni ac i'n defnyddio ni. A felly mae eisiau ni weddio arglwydd meithrin y syched yma am dy air di ac am gael clywed y lais di a gweld y waith di yn gweithio yn ein plith ni. Felly, a felly i fnôl at y testyn, mae pobl yn dod nawr i weld beth mae Iesu mynd i wneud nesaf neu beth mae'n mynd i ddweud nesaf. Ond maen nhw'n dod, wrth gwrs, gyda'i salwch nag nhw. Mae'r rhan fwyaf o'n nhw'n dod gyda'i salwch. Maen nhw eisiau iachad corfforol fel y dyn gwahan glwyfus wrthos diwetha. Ond mae Iesu dal eisiau dangos i ni mae y flaenoriaeth yw'r enaid. Y flaenoriaeth yw'r enaid. Mae dal yn dod yna, a be mae'n dweud wrthyn ni yn adnod 2, ac yr oedd yn llefaru'r gair wrthynt. Nath e ddim agor clinic a dweud, reit, pwy bynnag sydd a problem iechyd, dewch atai. Na, oedd e dal yn mynd i lefydd ac oedd e'n dangos wrth bregethu, rhannu'r efengil gyda nhw, dyma pam fi wedi dod, mwyn paratoi a darparu iachad ysbrydol i chi. Ac eto, ni ddim yn gwybod beth oedd cynnwys y gair yma oedd e'n pregethu, ond ni'n gallu dyfalu'n eitha agos nag i ni, bod e'n defnyddio'r Hen Testament i ddangos fod mab y dyn wedi cael ei addo o'r dechrau a fod e nawr wedi dod mwyn achub dynol rhyw. A'r peth nesaf, mae rhywbeth ofnadw yn digwydd. Sy'n byd gwath na hyn, mae rhywun yn torri ar draws y bregaeth. Chi ddechmygu, rhywun yn torri ar draws y bregaeth. Na chic, mae'r arglwydd yn pregethu a mae rhywun yn torri ar draws. A mae'r dynion yma nawr, 4 dyn ar claf, y dyn wedi barlysu, yn dod lawr trwy'r to. Mae'n anodd i ni ddeall yna gyda, sy'n ni'n onest. Allwch chi drial edrych lan ar y to, dychmygu
fod twll yna, darnau o'r to yn cwmpo lawr ar eich pen chi. Ond dyna sydd yn digwydd. Daethant a dyn wedi ei barlysu ato adnod 3 a 4 yn ei gario. Chan ei bod yn methu dod i'r claf ato oherwydd y dyrfa agor asant dôr tŷ lle roedd. Ac wedi iddynt dorri trodd, dyma hwy'n gollwng i lawr y fatras oedd y claf yn gorwedd arni. Nawr, pryd hynny, oedd y rhan fwyaf o'r tai oedd i gael yn fflat ac oedd grisiau i gael i fynd lan i'r to. A oedd yn cael ei ddefnyddio bron fel decking o ryw fath. Ond beth bynnag, beth oedd yn anarferol oedd torri twll yn y to. To rhywun arall. Nid i to nhw, to rhywun arall oedd hwn. Ond mae'n dangos dau beth o'n i'n rhyfeddu arno te wrth feddwl am hynny. Yn gyntaf, gymaint mae'r ffrindiau yn dymuno gweld y dyn yma'n cael ei achau. Maen nhw'n cymryd risg gallen nhw gael eu carcharu am beth maen nhw'n neud am dorri twll mewn to ti rhywun arall. Ac eto, maen nhw'n neud e. Maen nhw ar fath concern dros y ffrind yma. Ac yn ail wedyn, maen nhw'n amlwg yn credu lot fod yr arglwydd yn mynd i allu ei achau nhw. Maen nhw'n hyderus yn yr iachad. Chi'n gweld, maen nhw'n fodlon torri twll yn y to, jyst mwyn cael y cyfle. Dyw'r arglwydd ddim yn gaddo, wedi gaddo iddyn nhw bydde fe'n iachau na dim byd. Ac eto, maen nhw'n hyderu yn yr arglwydd ac yn hyderu yn hosturi yr arglwydd. Maen nhw'n hyderu pan fydden nhw'n dod â fe at yr arglwydd y bydd yr arglwydd yn trigarhau wrth y dyn yma. A felly, maen nhw'n torri ar draws y bregaeth yma, maen nhw'n dod â'r dyn i lawr. A beth mae'r arglwydd yn ei wneud? Beth mae'r arglwydd yn gweld? Chi'n sylwi? Dyw e ddim yn edrych ar y niwed i'r to ac yn dweud beth ar y ddeir las i chi'n neud yn torri to rhywun arall. Dyw e ddim chwaith yn dweud wrthyn nhw pa hawl chi'n meddwl sdych chi i dorri ar draws ymrhegaeth i. Fi'n trafod geiriau bywyd tragwyddol fan hyn. Na. Mae'n gweld, a mae'n dweud ni beth mae'n gweld ei ffydd nhw. Mae'n gweld ei ffydd nhw. Pan welsant ei ffydd hwy, mae'n trigarhau. Mae'n dangos lot i ni am yr arglwydd, nag yw e. Mae e concern dros ei bobl, ei blant, a mae'n edrych ar yr ysbrydol, mae'n edrych ar ei ffydd nhw. Nawr, i ni ddim yn gwybod peinau oedd dyn nhw ffydd yn yr arglwydd, yn yr un math o ffordd y bydde gyda ni fel Cristnogion, ffydd yn yr arglwydd, neu bod nhw jyst a ffydd yn ngallu Iesu i achau. I ni ddim yn gwybod, ond mae'r arglwydd yn tosturio i ni'n gwybod hynny. A mae'n ymateb wrth gwrs, mae'n iachau y dyn yma, ond beth i ni'n gwybod yw bod e'n rhoi rhywbeth anisgwyl yn gyntaf i'r dyn yma. Dyna'r ail beth te. Beth mae Iesu'n ei roi? Wel, mae'n rhoi maddeuant pechodau. Dyw e ddim yn rhoi iachad yn gyntaf. Mae'r dyn yma'n amlwg yn dod mwyn cael ei iachau, ac eto, beth mae'r arglwydd yn dweud? Maddeuwyd dy bechodau. Mae e'n defnyddio'r dyn fel esiampl. Mae eisiau dangos i y dyn, i ffrindiau a'r bobl o gwmpas beth sy'n bwysig. Beth yw'r peth mwyaf pwysig, mwyaf gwerthfawr gall yr arglwydd ei gynnig i ni? Iachad ysbrydol, maddeuant pechodau. Dyna ei angen penna fe, y dyn yma ar y matras. A mae'r arglwydd wrth wneud hynny yn dangos i'r bobl beth sydd ei angen fwyaf arnyn nhw, pob un sydd yna. Chmo, yn drist iawn, os chi'n darllen ymlaen yn Matthew, Matthew 11 fi'n credu yw e, ni ddim yn mynd i ddarllen yn awr, ond wrth sôn am Capernaum, mae'r arglwydd yn ei barnu nhw. A mae'n dweud yn fyna, bydd hi'n well ar Sodom nag ar Capernaum ar ddydd y farn, oherwydd bod nhw wedi gweld cymaint y mae'r arglwydd yn ei gynnig, a beth yn bennaf mae'r arglwydd yn dymuno cynnig, bod nhw wedi profi y fath dosturi corfforol ac eto wedi anwybyddu yr ysbrydol. A mae hwnna'n her i ni nag yw wedi ni'n anwybyddu yr ysbrydol hefyd. Bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn yna. A felly ni'n gwybod fod y bobl ddim wedi ymateb i'r gwirthiau ac i neges yr arglwydd Iesu fel y dylen nhw. Be ddylen nhw wedi wneud? Dylen nhw wedi gweld yr arwyddion, dyna'r gair am gwirthiau, arwyddion fel pethau sy'n pwyntio at nerth Iesu Grist. Nid pethau sy'n dangos y cyfan am Iesu Grist. A felly, yn ei mlaen nawr, mae Iesu'n dangos bod yr unig un sydd yn gallu maddau pechodau. Dyna'r peth nesaf mae'n dangos.
mae y bobl yn ymateb yn ei meddyliau nhw ac yn dweud adnod 6 a 7 a 8, meddwl ynddynt ei hunain, pam y mae hwn yn siarad fel hyn? Y mae'n cablu. Pwy ond Duw yn unig all faddau pechodau? Deallodd Iesu ar unwaith yn ei ysbryd ei bod hwy'n meddwl felly ynddynt ei hunain ac meddai wrthynt pam rydych yn meddwl pethau fel hyn ynoch eich hunain. Mae'r arglwydd Iesu'n galw nhw mas. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, dyma beth sy'n mynd mlaen yn eich pennau chi nawr. Oedd beth maen nhw'n dweud yn wir mewn ffordd. Oedd e ddim yn cablu, ond mae beth maen nhw'n dweud yn wir. Dim ond Duw sydd yn gallu maddau pechodau. Ond chi'n gweld o'n nhw dal yn gwrthod cydnabod mai Duw yw Iesu Grist. Ac felly mae e'n dweud, pa'n sy'n hawsa, adnod 9. A'i dweud wrth y claf mae ddewyd y bechodau, a'i yntau dweud cod a chymer dy fatras a cherdda. Ond mwyn i chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod i faddau pechodau ar y ddeiar, meddai wrth y claf, dyma fi'n dweud wrthyt cod a chymer dy fatras a dos adref. Nawr mae e'n dangos i ni pwy yw e. Oedd dau beth felly, cymaint o bethau gallen ni ddweud yn y darn yma, ond mae Iesu gyntaf yn gweld ac yn deall meddyliau pobl. Mae'n gwybod yn union beth sy'n mynd mlaen yn ein calonau ni ac yn ein meddyliau ni. A gallai Iesu wedi dweud, wel, na fe, gawn nhw feddwl beth maen nhw'n moyn. Beth yw'r ots os maen nhw'n meddwl bod fi'n cablu, pwy wahaniaeth mae'n neud os dyn nhw ddim eisiau derbyn fi. Ond na, mae'r arglwydd yn tosturio trwy fynd mas o'i ffordd i ddangos iddyn nhw fod e'n arglwydd. Ac yn ail, mae e'n herio'r meddylfryd yma sydd gyda nhw ynglyn â iachad a maddeiant. Mae'n gofyn pa un sydd hawsa, sa'n gwybod chi wedi meddwl am hwn. Wel, y reality yw, mae dim ond Duw sy'n gallu gwneud y ddau. A felly, os yw e'n gallu gwneud un, mae'n gallu gwneud y llall. A mae e hefyd yn dangos rhywbeth o pwy yw ei. Ni fan hyn hefyd fel arglwydd, mae'n disgrifio ei hunan, neu galw ei hunan yn fab y dyn. Sa'n gwybod beth chi'n gwybod am mab y dyn. Mae lot o enghreifftiau o ddefnyddio mab y dyn yn y Beibl. Mae yn gyntaf i ddangos rhywun dynol, rhywun sydd yn ddynol. Enghraifft yn Ezekiel. Mae Ezekiel yn cael ei alw yn fab y dyn neu mab dyn dros 90 o weithiau fi'n credu, os fi'n cofio'n iawn. Ac yna, yn bwysicach i ni, mae'n dangos diwdod Iesu Grist. Felly, os chi'n edrych ar Daniel, mae Daniel yn cael gweledigaeth. Mae yn llyfr Daniel, yn mhenod 7, adnod 13 ac 14, mae'n dweud hyn. Gwelais un fel mab y dyn yn dyfod ar gymylau'r nef, a daeth at yr hen ddihenif, diw y tad, ac ogoniant a chael ei gyflwyno iddo. Rhoddwyd iddo ar glwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. A mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a di-gyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Ac felly, oedd e'n darlunio pwy oedd Iesu i ni. A chi ddiddorol, ond mae dyna beth mae Iesu'n defnyddio i alw ei hunan, mab y dyn. Yr un sydd wedi dod ar gymylau'r nef, ger bron Duw y tad, a bod y tad wedi rhoi y cyfan o dan ei arglwyddiaeth e. A des i ar draws dyfyniad Saesneg yw e, felly bydd ddim angen cyfieithu hwn. Jesus used this title often, because in his day it was a messianic title, free from political and nationalistic sentiment. Jesus could have more commonly referred to himself as King or Christ, but those titles in the ears of his audience sounded like the one who will defeat the Romans. Son of Man was Christ's favourite designation of himself, acclaimed to be the Messiah in terms that could not be easily attacked. Chi'n gweld, mae eisiau egluro i ni'n glir pwy yw e. Mab y dyn. Mae'n dangos i ni. Ie, mae'n ddyn, ond mae hefyd yn dduw sydd yn teyrnasu yn frenin. A felly, canlyniad hyn i gyd, wrth gwrs, yw fod y dyn yma nawr yn adnod 12 yn codi, yn cymryd i fatres ar ei union ac yn mynd allan. A mae pawb yn synnu ac yn gogoneddu Duw gan ddweud ni welsom erioed y fath beth. Nawr, pryd hyn, oedd y rabbis Iddewig yn credu fod salwch yn ganlyniad o bechod. Felly, bod problem pechod gyda chi os oeddech chi'n sal. Oedd gyda nhw ddywediad
Does dim un dyn sal wedi ei achau o'i salwch nes fod ei holl bechodau wedi ei faddau. A felly wrth i Iesu achau y dyn yma, oedd e'n herio beth o'n nhw hyd yn oed yn credu ei hunan. Oedd e'n dweud, wel, i chi'n dweud wrtho i bod rhaid bod rhywun yn cael ei faddau mwyn cael ei achau. Bod rhaid i'r ddau beth ddigwydd gyda'i gilydd. A dyma Iesu beth mae'n gwneud? Mae'n gwneud y ddau beth gyda'i gilydd. Yn dangos iddyn nhw, dyma fi, Duw mewn cnawd yn iachau. Mae'n gadael nhw mewn lle does dim ffordd osgoi pwy yw Iesu Grist. A mae'r un peth i ni bore yma, dyma, trwy y gair i ni'n gweld, does dim ffordd osgoi, dyma mab y dyn, dyma fab Duw. Duw ddyn sydd wedi dod, wedi gwisgo cnawd a wedi dod i breswylio yn ein plith ni mwyn darparu maddeuant pechodau yn bennaf. Ac yn sydyn iawn, y pethau ola ni eisiau sôn am oedd fod bendith yn dod trwy salwch. Dyma pam o'n eisiau dangos y fideo mewn gwirionedd, ond nes i ddarllen rhywbeth gan Cyswllt wrth baratoi, ac o'n i ddim wedi meddwl am hyn o'r blaen. A dyma beth oedd e'n dweud. Mae'n siŵr fod y dyn yma wedi cwyno a wedi bod yn grac gyda Duw bob dydd am ei salwch, nes y dydd cafodd ei achub, a pob dydd wedyn, mae'n siŵr bod e'n diolch i'r arglwydd am ei salwch. Chi'n gweld, dyma'r pwynt oedd Cyswllt yn wneud. Petai y salwch yna ddim gyda fe, bydde fe byth wedi bod yn y lle yna, lle oedd e'n gorfod dibynnu ar yr arglwydd, a fod yr arglwydd yn ei ras wedi maddau i bechodau fe iddo fe. Na chi anhygoel, ynddo fe? A fel yn y fideo mewn ffordd, chydig bach yn wahanol, ond mewn gwirionedd yn gwneud yr un peth, yn dangos i ni bod ffyrdd yr arglwydd yn ddirgel iawn, ond bydde hi eriod wedi profi beth, Johnny Erickson nawr, eriod wedi profi y pethau oedd hi wedi profi, oni bai fod hi'n sal, neu wedi cael niwed corfforol yn y lle cyntaf. A mae'n dangos i ni bod ffyrdd yr arglwydd yn rhyfeddol. Oedd hi wedi dweud cwpl o bethau nath daro fi, nath hi dweud, suffering is like splashovers of hell that wake us up to our reality. A wedyn wedodd hi, wel, os hynny, beth yw splashovers of heaven? Splashovers of heaven are finding Jesus in your splashovers of hell. That is ecstasy beyond compare, and I wouldn't trade it for any amount of walking in this world. Chi beth i rywun quadriplegic gallu dweud? Dyna sut mae'r arglwydd wedi defnyddio rhywbeth fel salwch i ddangos iddi hi. Mor werthfawr yw'r enaid, mor werthfawr yw'r galon, mor werthfawr yw'n perthynas ni gyda'r arglwydd. A mae'n bwysig i ni weld hynny, nag yw e. Mor werthfawr yw'r enaid i'r arglwydd. A nath i ddefnyddio'r esiampl, a o'n i'n hoffi fe, mae rai fi weid, Jeremia 29 yn sôn fyna fod gan yr arglwydd gynlluniau ar gyfer i bobl. Beth oedd hwnna'n dangos i ni? Mae pobl yn defnyddio'r adnod yna trwy'r amser mas o'i gyd-destun. I know the plans I have for you, plans to prosper you ac yn y blaen. Fel petai hynny'n golygu, mae bywyd yn mynd i fod yn rwydd i chi. Ond fel oedd Johnny'n gweithio ni ac yn atgoffa ni, o'n nhw ar fi'n profi dioddefaint am 70 mlynedd. Dyna beth oedd o'i blaenau nhw fyna. Dyna beth oedd o'i blaenau nhw. Ond y daioni a yr prosperity oedd gwybod y bydd yr arglwydd gyda nhw yn eu cynnal nhw. Y bydd ei eneidiau nhw yn ddiogel yn wylo yr arglwydd. A nath i ddweud, our body may be harmed, but even that will somehow serve to enrich our soul. Dychmygwch hynny, trwy salwch corfforol, mae'r arglwydd yn gallu defnyddio hynny i gyfoethogi ein eneidiau ni. Na chi beth hyfryd yw hynny. Felly, gwnewch yn siŵr fod eich eneidiau chi yn wylo Crist. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi gweld beth sydd bwysica iachad ysbrydol yn fwy na dim. A ymddiriedwch wedyn yn ffyrdd yr arglwydd. Fel i ni'n gweld, mae pethau'n gallu digwydd sydd y tu hwnt i'n deall ni. Pethau fel salwch difrifol ar adegau. Ac eto mae'r arglwydd yn gallu defnyddio reina, ac nid yn gallu yn mynd i ddefnyddio reina, i gyfoethogi ein perthynas ni gyda fe ac ein eneidiau ni yn y pen draw. Gogoniant yw enw fe. Amen.